Sẹto lele egbe, ye nene okpia ne u rọnmwẹ lele egbe, ne u rherhe a rrie ọba. So, ọmwa ne ọ guan na, iye the girl, ọ guan na, emọmi ne ọ rre Italy, wa danmwehọ. Ne u rherhe a rrie ọba palace nẹ, rherhe a rrie ọba palace. Nẹ, rherhe a rrie ọba palace, ne u ya sẹ ọmọ mwẹ. Me I go bring water, I want drink. Vbe u vbe tama iran vbe ọba palace, tama iran ne u sẹ ọmọ mwẹ. Ghi ma rhie igho nuẹn, ne u ya le evbare gie erha, I ma rhie igho nuẹn, ne u ya ye odọ erha, ne ekhue mu, ekhue ẹdẹ, are you not ashamed of yourself? Ekhue muẹn, u rre owa, u khian liability ye owa, u wu imẹ vbe ẹdẹ ni do khu igho, ni do khu igho, ni rhie nuẹn, u ya le evbare ne erha. Wa khẹ, gie ẹdẹ sẹ ọmọ mwẹ, wa gie ẹdẹ sẹ ọmọ mwẹ. You go now, go and summon me. Ye nene okpia lele egbe ne uwa ya sẹ ọmọ mwẹ. U ma he miẹn, wait and see. Hello, madam, gha mẹ na wọn, yo Osanobua yan wẹ. Mẹ ma wẹ ne u rhie igho mẹ ne I ya le evbare ne family erha mwẹ. Igho mẹ ne I ya gha mwẹ. Wẹ ma mwẹ erha mwẹ, u ma mwẹ erha mwẹ. And number two, wẹ kan wa mwẹ uwa, abi ovbi ẹre dia wẹ ọfin ma wẹ gba ta na. La wo rhie owa mwẹ lẹ vbe uwu matter na. Nonsense na wẹ rhie ọba palace, since I yan wẹ right from day one, I kan owa mwẹ, u ma mwẹ erha mwẹ. Abi ọmwẹ ne uwa wẹ mu lẹre, abi ọmwẹ ne uwẹ mu lẹre. Uwa wẹ ma na gele biẹ, u gu mwẹ, u ya ma mwẹ erha mwẹ. Te uwẹ nọ wẹ, di mẹ nọ, vbene I mu ọmọ rre ma rẹn ra, wẹ khu imẹ. Wẹ khu imẹ, ẹ ye ekhue ni hin. Wẹ a ka mẹ wẹ ekhue mu mẹ, I khian liability. Uwẹ na wẹ problem nọ, liability rẹ da agbọn mwẹ. I ma wẹ ne u rhie igho, I ma wẹ ne u rhie igho wẹ gu mwẹ ne I ya le evbare ne erha mwẹ. Erha mwẹ ma wẹ ne u rhie igho rre. Erha mwẹ ma rẹn mwẹ dẹ, ọ ma rẹn wẹ dẹ. Ọ wẹ ne u rhie, mẹ wẹ ne uwẹ rhie igho gie imẹ ne imẹ ya gualọ erha imẹ. Since uwẹ ma ne uwẹ gualọ erha imẹ ye imẹ obọ, wẹ rhie igho ne imẹ ne imẹ ya gualọ erha imẹ tobọ mwẹ. Ọni emwi ni ta, abi uwẹ mu igho mẹ da ne I ya gualọ, abi rre evba ni, abi mẹ wa wa ẹre ne uwa bi mẹ. Ka do miẹn wa, wa eva do a mu problem yọ mwẹ egbe. Mẹ wa wa ẹre a. Mẹ wa wẹ ne uwẹ bi mẹ a dia agbọn. La wo wo, yo Osanobua rinmwian wẹ. Wa wo vbe rhie igho mẹ ne I ya gualọ erha, no problem. Anything ne u rhie ne u vbe biẹ ọre. Wọn, u vbe biẹ ọre. Mẹ yo Osanobua ne ọ rre odukhunmwu, ne u wu ga, ikọ mẹ ma sẹ ọdọ uwẹ ga Osanobua, akpa u ga Osanobua, wa mu Osanobua, enu wẹ u da mẹ na, a i wẹ da wẹ, enu wẹ wa u da wẹ, a i wẹ da ovbi ẹre ọvbehe, wọn. Ẹdẹgbe rhie eni a wa mwẹ ba ne u ta na, cause esẹto rre evba ni, abi esẹto rre evba ni u mu ẹko mwẹ a, abi esẹto ọ ma mwẹ ra, ọ rhie wẹ bu erha mwẹ, ma mwẹ erha mwẹ hae, I ma wẹ ne u mu igho wẹ gu mwẹ. Ma mwẹ erha mwẹ, ọ na bi, ọ wan wẹ bi mẹ na, abi ọ wan mẹ bi ivbi mẹ na. Ṣé ibi ivbi mwẹ, ivbi erha imẹ, imẹ wa yan erha imẹ, abi ọ mwẹ emwi ne u gualọ vbe egbe mẹ? Ọ mwẹ emwi ne uwẹ gualọ vbe egbe mẹ a? Abi u ma ho ne ima rre, wa zẹ ne ọ kpokpo mwẹ, cause wẹ, u dẹdẹ iye, di iye okhin, u gha ta ẹmwẹ ne u ta na. Wa zẹ ne ọ kpokpo mwẹ, u khin, wọn, u kpokpo mwẹ, u rhiọ mwẹ lẹre, cause u ma na zẹ ne ọ kpokpo mwẹ, di iye ogele khin, u gha, u ma giẹgiẹ mọ. Uwẹ gha ta ẹmwẹ ne u ta na, vbene imẹ vbe make step, I tama wẹ, igho mẹ ne I ya gualọ erha mwẹ, uwẹ, mẹ wẹ ne imẹ mu igho ne uwẹ ne uwẹ ya, mẹ ya le evbare gie erha imẹ ekhue mu mẹ. Wẹ ekhue mu amẹ na wọn, akpa wẹ ekhue mu wẹ, uwẹ ta ẹmwẹ ne u ta na, cause okhuo ne ọ biẹ ọmọ, ọ ma na ma ẹre, ọ wẹ ekhue nọ, ọ mẹ gbe ukue mu ẹko ashawo ya biẹ mwẹ, wọn. Hello, Chem. Iye na hin. Iye ọ i vbe guan na. Ivbi 2 weeks nọ, ne u ya gualọ owa, ne ọ kpa rinmwian owa rre. Because azẹn mẹ khin, ashawo mẹ khin, u mẹ te a rre owa azẹn, u mẹ te a rre owa ashawo. Since mu azẹn ne ọ kpokpo wẹ, u mẹ te a rre owa. Ne irẹn miẹn eke na gha kpokpo wẹ. Ivbi 2 weeks ne uwa vbe owa. Since u wọn ọdọ nẹ, ẹhẹn, ke uwẹ marriage nẹ, u wọn ọdọ nẹ, ọ mu igho ye uwẹ nẹ. Ivbi 2 weeks nuẹn o, wa ya gualọ owa, wa la yan owẹ azẹn rre, wa miẹn eke na la yan owẹ ashawo rre. Ẹhẹn, 2 weeks nọ. Hello, Madam Seun, ọbọvbiẹ. Iye ye nọ. La tama mwẹ ghe ne a ya miẹn isan mwẹ. Tama mwẹ ghe ne a ya miẹn isan mwẹ na till 12 o'clock vbe avan vbe na. Ọnii yo ni tama wẹ, ghe ne a ya miẹn isan owa mwẹ. Eseun, I werriegbe nọ wẹ, dẹghẹ ne uwa ya rhie isan owa mwẹ mẹ vbe na. Ẹgẹdẹ gbe wẹ ye evba ni, because U khian like emwi ne ọ khian sunu, u khian like at all. Ne I ya kpe guẹ sin, ne u tama mwẹ ghe ne iran ya miẹn isan ẹre, ọmwa ne u rhie isan ẹre uwa mwẹ na. And moreover, wa kpa ye obọ kan property mwẹ, emwi wẹ ne u viọ ye evba ni, u vbe viọ rẹn, ẹ gie emwi ọkpa miss vbe emwi mwẹ vbe evba ni. Ne I ya kpe ẹre guẹ sin, u ma reply mwẹ. Ẹdẹ gha gbe wẹ ye evba, emwi ne ọ ba evbare, ẹ khian rrọọ. Vbene u tama mwẹ wẹ I ra miẹn the other side of you. Maybe ọ gha sẹ ẹghẹ ni, wẹ ọ khian miẹn the other side of me. Uan, ẹghẹ ni, emwi azẹn, azẹn ne u tie mẹ re, emwi azẹn ni, I do wẹ ye uwa ro, u khian believe ruẹ. Di, a do tie Fiona. Ah, wa mudia na, a do tie baba na, hello. I'm a swan program. Osaẹtin, wẹ ọtẹn mwẹ. Kọye, na, u rre live ya? Mẹ wa rrọọ, I rre YouTube, I suẹn winna nẹ vbe na. Okay, ma, a kue tie wẹ. Come, ma, bye bye. Now, the two convocation, the records, because a record, ẹmwata, ọ ghi rre uwu records. Ọna i wẹ ta do judge na o. Ija do judge ban ẹgbẹ oghe a ru wẹ. Ovbi a vbe judge, oghe vbe a ru wẹ. Na vbene iran eva ya send gie egbe. Ẹ na mẹ a gele hẹn, do uwa gele bo yẹn ẹmwata. Ọmwa na guan, do uwa pick ẹmwẹ, emwi ne ọ important. Na ọmọ na vbe iye, dọmwa ne rọ obọ na. E baby, e girl na vbe iye. Dọmwa ne Fati rọ vbe audio na ni a send. Because vbene iye ya ku ivbava vbe na na. I pick emwi eso vba. Vbene ovbi ẹre ya gu ivbava vbe na, do deba record ni eva send gie egbe na, I vbe pick emwi eso. Okay, now, de ne ọ dọmwa ne ọ rhie abe vbe ẹmwẹ na. Wa gu mwẹ bẹghe comment wa. Wa to ghe, wa bo yẹn ẹmwata. Da wa ta emwi palu wa vbe evba. Ne imẹ make na vbe, 'cause ẹghẹ ya ọmwa wa ya call iye mwẹ. Wa gbẹn nọ ladian, dọmwa ne ọ rhie abe vbe uwu iran vbe ovbi ẹre. Wa gbẹn nọ, wa gbẹn nọ. So other people can read the comments. E pain me for those wey no dey understand our language, because this topic is a blessing topic for everybody, especially the women. I dey come. I dey come because I off my WhatsApp. I want make two people come call. Na ghe ọmwa ne ọ rhie abe vbe uwu ẹmwẹ na. Hello, God bless you. Hello, ye, Mummy Iyore. Ghe iye, lo e side wẹ, lo wẹ vbe otọ. I lo ẹre nẹ ye. Dame. Mummy Iyore, la wowo, iye ọ rhie abe vbe emwi na ya fẹfẹfẹ, iye ma rẹn ra, ma nọ ma rẹn ra. Okay. Ẹmwẹ ti kpahiẹn owa ẹre, wẹ ne ọ rhie erha nẹ, ọ gha rhie erha nẹ, ọ ghi iran kpahiẹn owa ẹre. Ọ ma na kpahiẹn, ọ ma na rhie erha nẹ, wẹ ne kpahiẹn owa ni rre, ẹmwẹ emwi rhọkpa ne ọ wẹ, because ọ khẹke ne ọ rhie erha nẹ. A vbe biẹ ọmọ ẹmwẹ erha. Ovbi ọkhan ni ma tie nẹ. Ọ ma tie ẹbọ nẹ, ẹmwẹ ne ọ tama ẹre ẹbọ. Ọ wẹ de sẹ ọmọ ka, ẹko ashawo ya biẹn a. Ọnii ẹbọ nẹ, ọ ma tie ashawo. Ọ khẹke ne ọ rhie erha nẹ, wẹ vbe miẹn ọmọ odọ wẹ mwẹ erha, ọ ma i mu ẹko gbe erhan. Ovbi ọkhan ni ma rhie abe, Mummy Iyore. 34 years ọ ye na, 34 years. Ọ ye na. Okay. Osanobua fian gbe emwi ne I ho ne I wa vbe ta yọ ẹre ni hin. Wẹ sẹ o. Wa tie iye ne uwa wegbe nẹ yọ. Wẹ sẹ, kọ. Ọmwa vbe ye rrọọ ne ọ vbe contribute a, enọ bi iye ẹvbo yi. Okay, te ọ tie ẹre mẹ vbe na, ọ rre private number mwẹ. So do guan rre ban, ọ rre ban. Before now, ọ rre ban, ọ mu phone mwẹ mẹ, so that mẹ a wẹ call iye. Hello, God bless you. Hello, Mummy Iyore, tokpẹ. Isẹ o, Osaẹtin wẹ ra mwẹ, dọmọ sa. Dọmọ. Evba danmwehọ, emwi ne ọ sunu vbe ọghe okhuo na vbe ovbi ẹre ne okhuo. Iye kakabọ vbe ru emwi iran vbe emwi ku gẹdẹgbẹ. Why? Because wẹ ne ọmọ te wan sẹ, ọmọ 34 years or 33 years. Ọ khẹke ne ọ ma ẹre ra. Emwi ne ọ gba. Because irẹn tobọ irẹn mwẹ erha. So, ọ khẹke, ọ ma na ma erha, ma khẹke ne okhuo ni kpa owa vba ni rre, because wẹ ne okhuo ni ye, te ọ ma erha, but so erha, ọ rhie position ne ọ khẹke, but so, Wẹ so yẹn vbe gha re ukpọmwa kẹdẹgbẹ, wẹ otọ nẹ do ni. Wẹ so kakabọ do ye school. You understand? Because u sẹ ye sẹ, ye na la ẹvbo ebo. Wẹ so ye la ẹvbo ebo. You understand the point mẹ na nian? So wẹ so yan ijọ si ẹre iyeke. Wẹ so ra vbe mwẹ igho nian, ọmọ ma rẹn. You understand? So, mẹ wa vbe miẹn vbọ, ijọ rhie abe. Okay, ijẹ wẹ wọ rhie abe. Ọ vba rhie abe gẹdẹgbẹ because a biẹ ọmọ, ọ khẹke na ma ẹre ra. Okhuo mẹmẹ ko gberra. Okpia. A do tie jọ na, wa jọ kpa guan fo nẹ. Hello, God bless you. Iye ne ogie la wo ye ẹdẹ. Iye Sọsa, ka oje. Iye ne ogie. Osaiti wẹ ya Sọsa. Ka oje. Iye ne ogie ọ te sẹ dẹ a. Gẹ ya Sọsa. Ya wẹ gbe te testimony mẹ. Ya wẹ gbe ime, ya wẹ gbe te deliverance mẹ. Iye ni, ah? Iye ni. Ọ ma he ghọghọ wẹ ovbi ẹre ma he rhie agege. Ọ ma he rhie agege. Ọ ma rhie agege, wẹ ya gbe wa. Ọ ma he nọ. Iye ni, ẹ nọ kunu da mẹ nọ. Wa fi da mẹ nọ. Mẹ i rhie agege, ẹ. Ẹgbẹ hia mu vẹ. Message. Awian. Igho ni a ma miẹn iran na ya, iran ya gualọ for life. Ma ya khian. Three missed call. Ije ma ye ghọghọ. Wẹ ne ije ya gbere gbe wan for life. Ya Sọsa, mẹ hia call ije. Wẹ ne wẹ gbe guan, ọ na guan, ije mẹ. Ọ kue nọ khin. Ọ kue nọ khin. Iye, iran wẹ gbe a rhie mẹ, emwi ne ọ wa sunu na ya rhie mẹ ba mwẹ back. Vbene I ye guan, iye ne ọ gia tọ kpẹre. Isẹ call je, de ni call je. Iye ne I call, iye ya ni nọ, ne iran ya ni nẹ sẹ mwẹ. Mọ ye, ya ni nẹ sẹ mwẹ. La wo je wọn. Ẹdẹ gbide ne iran ya ni nẹ sẹ mwẹ nọ gbera. Ọ ma ya Sọsa, wẹ a danmwehọ. Wẹ I wa gua ni, ẹ na ye nẹ. Wẹ a danmwehọ ya Sọsa. Iran kọda fo, ọ wa gbe wa gbe bẹ. Mẹ call iye nẹ, mẹ call iye nẹ, wẹ a danmwehọ. Ya Sọsa, wẹ a danmwehọ. Wọn? Hello, mommy. Hello, Ije. Wa tọ kpẹre. Mommy, ne I tie wẹ vbe WhatsApp a? Ọmọ je, ọmọ. Okay. E solution ma gualọ na. A ma rẹrẹ iran vbe ya na, eh? Hẹ. Ekese live video. U ma na lo arẹrẹ jọ, u miẹn otọ ẹre. Do wa ma na rẹn ne uwa rẹn. Wa te wẹ live video, live video ma easy na mu ẹmwẹ rre. Hẹ. U ma lo arẹrẹ jọ, uwa mu ẹre kẹkan, u miẹn otọ ẹre, u miẹn eke ne ọ ke kpa, u miẹn eke ne iran ru ghagha, iran ya wẹ ya khuan igho nẹ ya miẹn, ya monetize page iran nẹ, iran lẹ fe wẹ. A lo ẹwaẹn, a rẹrẹ iran. Fatigue. A tie jọ na, I wa odọ, wa mẹ na eje na. Ah, okhuo ọba ni dera. Eo, emwa ni bu wa tie mwẹ vbe dia. Iye ma, mẹ te wẹ mama wẹ rre WhatsApp ban. I ma miẹn ọẹn. I ma miẹn vbe WhatsApp. Oh God. Okay. I ma miẹn ọẹn. Bẹghe. Wa gha nọ ba mwẹ, wa gha nọ ba mwẹ ne emwa. Ezanzan wẹ te tie nẹ. Eo. Retire church ẹgẹ, eo ra mwẹ. Hello. Ah, ah, ọ ma ghi vbe gue ni, iran vbe wẹ ẹre. Ọ wẹ remove wetin? Okay. to record a voice message, WhatsApp, send to your Ya wọ mwẹ tẹn. La ọ ma gu mwẹ ya, ọ ma, ya ma ye dọlọ ẹre yi vbene I gualọ ẹre yi. Ọ ma gu mwẹ ya record. Ne I wa gbẹn wẹ ne rre. Mẹ ma rẹn, iran wa vbe, ọ ma vbe gia vbe ya record. Iye mwẹ, phone vọn gbe, ah. Epa na hia, epa te vbe tie vbe na. Oh, phone mwẹ wa vọn, wow. Eo. Ah, ah. Ọ je vbe na miẹn wẹ WhatsApp mwẹ wa change. Inọmba wa la hin vbọ rre. I ma na ya wẹ phone na re. Vbene I kevbe suẹn na. Oh God. Ọ ma gu mwẹ lo. Ọ ma miẹn. Ọ ma gu mwẹ lo. I ma emwi ne I vbe ye obọ kan vbe uwẹ. De iran ghi vbe wẹ o, iran ya wẹ odọ o, ẹ gia ya record, wa gbẹn eni ọmwa ladian. Okay, the phone that, abi wa ya zọ ẹre? Wa ya zọ ẹre? Ah? MC King. Ma ye mwẹ wẹ dẹ. I de ghẹ, ka ọ, I ma rẹn wẹ mẹ gualọ phone vberriọ. Mẹ mobọ gua, ma mobọ, a tẹghẹ ne I ke lu camera phone. Hello. Hello, mommy. Ọ ma kere WhatsApp. Mommy, ọ ma gu mwẹ ru. WhatsApp mwẹ ma gu mwẹ ru. Mẹ nọ sunu. Wa titi mẹ a. Vbe WhatsApp. Vbe number na, vbe WhatsApp. Wẹ ti mẹ kekere, ọ ma gu mwẹ ru. Ọ ma gu mwẹ ghẹ ghe. Wẹ sẹ ye. Gu mwẹ ka ghẹ ghe nẹ. Ya I finish la video na, I do ghẹ emwi ne ọ sunu. Ọ mwẹ emwi ne iran wi off. MC King, tight wẹ o, wa vbe kha wẹ do. Ugbẹn so a ghi vbe miẹn uwa. Erhunmwu mẹ ghi na, anybody ni ma ghi bẹghe, Osanobua ne ọ mu uwa ya egberran. Ne a ye egberran vbe ya dekun egbe one day. Ni ba, ni lọghẹ 77 ba tie ẹre ghe. Da ọ gha vbe possible. Ọ ma na rrọọ tie direct. Irẹn ma na mẹ, ọ ye vbe ọ ma ẹtin. Ẹhẹn, ọ ye vbe irẹn na khin na. Hello? Osa ẹtin wẹ ọ vbe iye mwẹ. Imẹ te expect call ọmwa. Ah? Wa kha yi. Te WhatsApp tọ, de ya chi setting ọghẹ. De ne uwa sunu? WhatsApp tọ update tian change settings. Okay. Okay. Ọ si ẹgbẹ so, ya change egbe nọ ka ye before they change the pattern. So. Ọ wẹ type seat. Iran gbẹn nọ wẹ type seat. Na ka isi ọnọ na re. Na ka isi ọnọ na re. Ni gege o. Eo. Abi iyẹn na khin na? Ah. Okay, I miẹn ọnrẹn. Okay, I miẹn ọnrẹn na, wa danmwehọ o. Wa gha video na, wa gha re. Iran wu wa nọ bun, wa ji winna nẹ. Wa gha, hello? Hello. Oh. Line mwẹ, ọ vbe ghi ya tie wẹ na. Ọghe line mwẹ, ọ vbe ghi ya tie wẹ, mummy, call J. Oje n'oge. Wa tọ kpẹre. Kọ bota. Kọ je. Kọ. Ije, uwa rhie ọ mẹ ta ju wọn la wowo ye. Idanmwẹ ọwẹ, ọmwa nọ wẹ, ọmwa, idanmwẹ ọmwa. Mẹ wa danmwẹ uwẹ. Okay, wa ma ye. E record ne uwẹ send guẹ. Kẹkẹ ne uwẹ vbe ya reply yẹn je, I na do settle down. I na do watch ẹre kakabọ. I ghi danmwẹ ọre je. No, ma. Hello, ije, u busy a? Guan, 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 guan. Hello, ije, then I na do danmwẹ ọre. So, erha vbe ko, ma ni nẹ, ne u gu biẹ ọre na ni, I na vbe do tie ẹre. Ọ wo wẹ, ẹ sẹtin bu iran dee, ọ wẹ because vbe beginning, irẹn na wẹ ne u mu ọmọ ni ne irẹn. Ọ wẹ u ma mu ni, ọ wẹ na, iye irẹn na vbe rre, u ma mu ni iye irẹn. Ọtẹn irẹn ne okhuo na vbe rre, that was 34 years ago. Ọ wẹ u ma mu ni, ọ wẹ for that reason, wẹ ọ khẹke ne ọ call irẹn, because oghian wẹ ọ yan the case. Ne u call irẹn wẹ, la wo wo, wẹ gele nọ vbene u ta vbe ẹghẹ ni. Ne irẹn make na emwi ne iran ghi ru. Because u ma na mu ọmọ na gie erha mummy, ọ lọghọ, ẹmwata wa tama wẹ na, ọ lọghọ. A wa mu ọmọ nene ọ yan ọmọ vbe Ẹdo. Owẹ wẹ irẹn ma rẹn rhiẹn. Wa ghe emwi ne ọ kpe guẹ ye, ọ ma tie ẹbọ ne oghian wẹ. Ẹ o. Vbene ọ ya ta ye, I wa ghẹ. Ne ọ send guẹ vbọ? Ne ọ send gu mẹ. Ọ mudia nẹ ne u a danmwehọ. Wẹ a danmwehọ. Wọn, ne I send a rhie obọ nọkpa ne wẹ a danmwehọ ne I kpẹ ma wẹ. Ka vbene irẹn ya ta, ẹ o, ẹbọ. Ọ wẹ idene nene emwi vbo. Ẹ vbe mẹ ọkpa vbe vote jọ, ẹ vbe ya wa vote jọ je. Ẹ vbe vote jọ ne mẹ kevbe do ta, na wẹ ne iran vote jọ. Ẹmwẹ na ne ovbi ọkhan na ta na, ọ ma biẹ ma, eya na vote jọ wẹ, ẹ o, u must rhie erha nẹ, ọmọ ne ọ ma, u ma na rhie erha nẹ je, ẹ ma, ọ ghi si problem nọkhua. And ovbi ọkhan ni wẹ ọkpẹ ni ẹke nọ. Imẹ te wẹ ne imẹ kpẹ ma wẹ na, ne u miẹn eke na rẹn nọ khin vbọ. Ọ bun ne ọ send rre, a danmwehọ. Okay. Osanobua ne ọ vbe kpe vbe edian. Ide o. So, mẹ mu owẹ yin speaker rre. Ne uwẹ a danmwehọ ẹmwẹ ne uwa eva tae. Ije la, wẹ watch mẹ na, wẹ a watch vbe YouTube. Wọ? Ọ ma na, wẹ a danmwehọ na, I khian kpẹe. Ẹhẹn, u danmwehọ a? Eseun. Eseun rere a rhie ọpa palace. Mudia. Ye settle lele. Ije, u danmwehọ. Ne u rere a rhie ọba palace. Ne u rere a rhie ọba. Wẹ wa danmwehọ, ne uwa eva, vbene uwa ya kpẹ gie egbe, iran ya send ẹre rre. Ne u ya sọn ọmọ mwẹ. De u vbe tama iran vbe ọba palace. Tama iran ne u sọn ọmọ mwẹ. Ghi ma rhie igho nuẹn, u ya levba ẹre gie erha, I ma rhie igho nuẹn. ne u ya ye odọ erha, ne ekhue mu, ekhue ẹdẹ, were you not ashamed of yourself? Ekhue muẹn, u rre owa, u khian liability ye owa, u wi mẹ vbe dẹ ni do khu igho, ni do khu igho, ni rhie ne u ya levba ne erha. Wa khẹ, giẹgiẹ ọmọ mwẹ, wa giẹgiẹ sẹ ọmọ mwẹ. Ọ ghi yẹn mẹ a i vbe kpe na. Mẹ ye Osanobua ne ọ rre odukhun, ne u wu ga, ikọ mẹ ma sọdọ wẹ ga Osanobua, akpa wu ga Osanobua, wa mu Osanobua, enu wẹ ru da mẹ na, a ru ẹda wẹ, enu wẹ wa ru da wẹ, ru ẹda ovbi ẹrọ vbe, wọn. Ẹdẹgbe rhie eni a wa mwẹ ba ne u ta na, cause esẹto rre evba ni, abi esẹto, ọ, esẹto rre evba ni u mu ẹko mwẹ a, abi esẹto ọ ma mwẹ erha, ọ rhie wẹ bu erha mwẹ. Ma mwẹ erha mwẹ hae, I ma wẹ ne u mu igho wẹ gu mwẹ. Ma mwẹ erha mwẹ, ọmwa wẹ bi mẹ na, abi ọmwa mẹ bi ivbi mẹ na. Sẹ I bi ivbi mwẹ, I mwẹ erha mẹ, imẹ wa miẹn erha mẹ, abi ọ mwẹ emwi ne u gualọ vbe egbe mẹ? Ọ mwẹ emwi ne uwẹ gualọ vbe egbe mẹ a? Abi u ma ho ne I ma rre, wa zẹ ne ọ kpokpo mwẹ, cause uwẹ, u. Ije wa kha, uwẹ ne ọ ka kpe. Ẹhẹn. U dẹdẹ ije, di ijo, u gha ta ẹmwẹ ne u ta na. Ẹhẹn, ije, mudia nẹ, ne iran reply ẹre. Ọ wẹ do gha zẹ, ẹ o je danmwehọ, ọ wẹ do khian wa zẹ ne ọ kpokpo irẹn, wa ya ma iran rre irẹn, ọ ma mu uwa zẹ. Wẹ o, a danmwehọ na je, ije, iran wu uwa zẹ ne ọ kpokpo uwa, ọ ma ma sẹ wa mu agege, ije do wẹ khin, ẹ wa mu agege bu uwa di uwu owa, a wa ma mọ erha. Ọ zẹ ne ọ kpokpo mwẹ ukhin, wọn, u kpokpo mwẹ, u rriọ mwẹ lẹre. Cause u ma na zẹ ne ọ kpokpo mwẹ, di ijo gele hin u gha, u ma giẹgiẹ mọ, u gha ta ẹmwẹ ne u ta na. Vbene mẹ vbe make step, I tama wẹ, igho mẹ ne I ya gualọ erha mwẹ, uwẹ, mẹ wẹ ne mẹ mu igho ne uwẹ ne uwẹ ya, mẹ ya mẹ khue mu mẹ. Wẹ khue mu amẹ na wọn, akpa wẹ khue mu wẹ, uwẹ ta ẹmwẹ ne u ta na, cause okhuo ne ọ biẹ ọmọ, ọ ma na ma ẹre, ọ wẹ khue nọ, ọ mẹ gu khue mu ẹko ashawo ya biẹ mwẹ, wọn. Hello, madam, gha mẹ na wọn, yo Osanobua rinmwian wẹ. Mẹ ma wẹ ne u rhie igho mẹ ne I ya levba ne family erha mwẹ, rhie igho mẹ ne I ya gualọ erha mwẹ. Wẹ ma mwẹ erha mwẹ, u ma mwẹ erha mwẹ. And ọba te wẹ kan wa mwẹ vbe uwẹ, abi ovbi ẹre dia wẹ ọfin ma wẹ gba ta na. La wo rhie owa mwẹ lẹ vbe uwẹ ma ta na. Emwi ne ọ sẹ na wẹ rhie ọba palace, since I rinmwian wẹ right from day one, I kẹ owa mwẹ, u ma mwẹ erha mwẹ. Abi ọ mwẹ ne uwa wẹ mu lẹre, abi ọ mwẹ ne uwẹ mu lẹre. Uwa wẹ ma na gele biẹ, u gu mwẹ, u ya ma mwẹ erha mwẹ. Te uwẹ nọ wẹ, di mẹ nọ, vbene I mu ọmọ rre ima rẹn ra, wẹ khu imẹ. Wẹ khu imẹ, ẹ vbe khue nihin. Wẹ a ka mẹ wẹ khue mu mẹ, I khian liability. Uwẹ na wẹ problem nọ liability vbe ẹdagbọn mwẹ. I ma wẹ ne u rhie igho, I ma wẹ ne u rhie igho wẹ gu mwẹ ne I ya levba ne erha mwẹ. Erha mwẹ ma wẹ ne u rhie igho rre. Erha mwẹ ma rẹn mwẹ ẹdẹ, ọ ma rẹn wẹ ẹdẹ. Ọ wẹ ne u rhie, imẹ wẹ ne uwẹ rhie igho gie imẹ ne imẹ ya gualọ erha imẹ. Since uwẹ ma wẹ ne uwẹ gualọ erha imẹ ye imẹ obọ, wẹ rhie igho ne imẹ ya gualọ erha imẹ tobọ mwẹ. Ọnii emwi ne I ta, abi uwẹ mu igho mẹ da ne I ya gualọ, abi rre evba ni, abi mẹ wa wa ẹre ne uwa bi mẹ. Ka do miẹn wa eva do a mu problem yọ mwẹ egbe. Mẹ wa wa ya. Mẹ wa wẹ ne uwẹ bi mẹ a dia agbọn. La wo, wẹ yo Osanobua rinmwian wẹ. Wa wu vbe rhie igho mẹ ne I ya gualọ erha, no problem. Anything ne u rhirhi ne u vbe bi ọre, wọn. U vbe bi. Ẹhẹn, hello, je, u danmwehọ, ọ ye te kẹ ha. Tem. Kọ. Iye 2 weeks nọ, ne u ya gualọ owa, ne ọ kpa yọn owa rre. Because azẹn mẹ khin, ashawo mẹ khin, u mẹ te a rre owa azẹn, u mẹ te a rre owa ashawo. Since mu azẹn ne ọ kpokpo wẹ, u mẹ te a rre owa. Ẹmwata. Iran miẹn na gha kpokpo wẹ. Iye 2 weeks ne uwa vbe owa. Since u wọn ọdọ nẹ, ẹhẹn, ke uwu marriage nẹ, u wọn ọdọ nẹ, ọ mu igho ye uhunmwu. Iye 2 weeks nọ o, wa ya gualọ owa, wa la yọn wẹ azẹn rre, wa miẹn eke na la yọn wẹ ashawo rre. 2 weeks nọ o. Hello, Madam Seun, Ọbowiẹ. Ije. La tama mwẹ ghe ne a ya miẹn isan mwẹ. Tama mwẹ ghe ne a ya miẹn isan mwẹ na till 12 o'clock vbe avan vbe na. Ija. Ọnii yo ni tama wẹ, ghe ne a ya miẹn isan owa mwẹ. Echeun, I werriegbe nọ wẹ, dẹghẹ ne uwa ya rhie isan owa mwẹ mẹ vbe na. Ẹgiẹdẹ gbe wẹ ye evba ni, because Okay, ọ ghi iye ọghe uwẹ na khin na. U danmwehọ a, mummy? I wa danmwehọ. Ẹhẹn. Na iye uwẹ ighẹ la wo wo ima ye ivia. Lao. Wọn la wo wo uwẹ nọ lao. Ọ ma kpẹ fo, ne ọ kpere vbe ọghe ẹvbo. Ọnọ na kpa ikẹ na ghẹ. Ọ wẹ na kpa ikẹ. Emwi ne ọ khian sunu, u khian like at all. Ne I ya kpe guẹ sin, ne u tama mwẹ ghe ne a ya miẹn isan ẹre, ọmwa ne u rhie isan ẹre uwa mwẹ na. And moreover, wa kpa ye obọ kan property mwẹ, emwi wẹ ne u viọ ye evba ni, u viọ ẹre, ẹ gie emwi ọkpa miss vbe emwi mwẹ vbe evba ni. Ne I ya kpe guẹ sin, u ma reply mwẹ. Ẹdẹ gha gbe wẹ ye evba, emwi ne ọ ba vba ẹre khian rrọọ. Vbene u tama mwẹ wẹ, I ra miẹn the other side of you. Maybe ọ gha sẹ ẹghẹ ni, wẹ ọ khian miẹn the other side of me. Wan, ẹghẹ ni, emwi azẹn, azẹn ne u tie mẹ re, emwi azẹn ni, I do wẹ ye uwa o, u khian believe ẹ. Okay, je, u danmwehọ fo nẹ, I ghi mwẹ ọvbehe. Je. Hello, Jay. Hello, Jay. No matter wetin, owẹ ye nọ. Ne u la wo wo je la ọ, jobọ ya wẹ khọ. Kemwikemwi ne ọ rhirhi ru wẹ, forgive ẹre. Wọn la wo wo. La ọ ne uwa ma erha. Just wa gu erha wa guan, e case wa settle. Eye edima wa ta. Wọn, wa wẹ ne I vbe gu wẹ tie na ghẹ, ne uwẹ danmwẹ edima. Ọni emwi ọkpa ne ọ wa need. Ọ wu na te wa call irẹn, emwi hia wa fo. Then ye emwi ni a ọ do ovbi irẹn. Ne ọ la wo wo je, ọ viọ ẹvbo rre vbe do ya rinmwian wẹ. Ije, a danmwehọ o, a danmwehọ. Ọ ma pick. A settlement. Hello. Hello, good evening. Good evening, sir. God bless you. Yes, ma'am. Thank you very much. God bless you, sir. I am the one that call you this afternoon. Yes, I have called the number already. Okay, God bless you, sir. Your ex is on phone. Please, can you say hi to her? Please, sir. Thank God. Hello, sir. Who is that? Who? Hello, to who? To the mother of your daughter, the mother of Ishewu. Said I should say hi to who, please? I said you should say hi to. You know, you told me that if she doesn't call you, you cannot do anything. So now I am trying to settle everything. Hello, sir. She's on. Say hello. Hello, sir. Hello, hello, mommy. She's hearing your voice now, Oga. Why are you people doing like this now? She's hearing your voice. Mommy is online now. But say hello so that everything will be okay. Please, sir, please. I know you are a nice man. Please, daddy. Madam. Yes, sir. Hello, sir. Hello. Hello, sir. God bless you, sir. Yeah, just say hello. She's on phone so that we can conclude everything. Please, sir. Hello. Hello, sir. Yes, I can hear you. Say hello, mommy. Ọ gu wẹ guan. Mommy, wẹ gu ye guan. Mommy. I said it already now. Nobody is. Ọ wẹ ye tie hello, hello, gu ma guan. Mommy, wẹ tie hello. Nobody is talking, man. Mommy, wẹ guan, ma bọ ta na, wo ma guan. Ẹ, u tama mwẹ, wẹ ọ tie mwẹ, u ma tama mwẹ te u wa mu mwẹ ye conference line. Mommy, ọni sẹ. Mommy. Wẹ, u rre line, u ma tama. Mommy, e live ovbi wẹ mu wẹ a dee, ẹ u owa. E live ọ mu wẹ a dee, ẹ u owa, mommy. Ẹ ru owa. Madam, please, let me just clear myself with you. Hello? Clear yourself, sir. Mommy, a danmwehọ emwi ne ọ rre owẹ ta. I'm hearing you, sir. Yes, sir. Hello? Madam, can you hear? Yes, sir. I can hear you, sir. Please, you know what will happen, eh? Let me just tell you what is on my mind now. The level Yes, sir. Years ago. Can you hear? How many years? 11 years ago. 11 years ago, she called me concerning this same issue. Are you hearing me? Yes, sir. Can you hear me? Yes, I'm hearing you, sir. You can talk. They come to Nigeria. Yeah, so, okay, your mother is in Nigeria. Yeah? Call me so that she can face